Lafors dan eprev. Bondie zordi le donn twa lafors pou sirmont to bann eprev. Eski to le les li ed twa? Be les mo dir twa ki sa mesaz la, li zis pou twa. Ezai 40, verse 29 dir nou, "Il donne de la force à celui qui est fatigué et il augmente la vigueur de celui qui tombe." Bann defi ki nou traverse pa fer nou vinn pli feb, me plito fortifie nou. Bondie servi eprev pou ed nou grandi ek aprann met nou konfians dan li. Mem kan nou santi nou feb, nou kapav trouve ki Bondie pe tini nou ek li pe donn nou lafors pou kontign avanse. Pa les difikilte detrir to lespwar. Bondie pe travay dan to lavi, mem si to pa pe trouv sa asterla. Kontign avanse ar lafwa, parski li pe prepar enn bon sime pou twa. Nou priye nou Papa. Papa Selest, dan bann moman kot nou feb ek nou santi nou pena lafors, nou tourn ver twa. Donn nou kouraz pou tini ferm ek pou pa perdi nou lespwar. Ed nou pou konpran ki mem dan nou febles, twa, to res nou lafors ek nou sekour. O nom de Zezi, mo priye twa. Amen.